Ay, tignan nyo, oh. Ano nakita natin? Talib mo sa kanila, ay nakita natin. Turo mo. Ay, nakita natin. Nasa taas. Ay, nasa taas. Ay, Monkey. monkey. May monkey sa taas. Wala na. Ayun. Ayun yung monkey, oh. Ayun, may monkey, no. Mga, ano, small monkey yun? O big monkey? Small monkey, no. Siapa mami monkey? Hanap natin monkey. Saan ba yung monkey? Meron sa taas. Nakita namin sa taas eh. Meron dito eh. Hindi pwedeng wala eh. Ayun oh, monkey oh. Small monkey oh. Tingnan mo. Ayun oh. Ayun siya oh. Nasa taas oh. Wow. Monkey. Wow. Walk yung monkey no. Happy Tia. Happy ka sa monkey no. Oo kuya. Kuya. Ayun monkey oh. Sabit siya dun oh. Ayun sa tree oh. Ayun sa tree oh. Tara yung monkey. Sa tree oh. Ayun oh. Oh.